Naak Tasiilami meeqqat ikiorneqartariaqartut pitsaanerusumik sullinneqarnissaat kommunip upernaaq oqaatigigaluaraa pitsanngoriaateqartoqarsimanngimmat Tasiilami innuttaasut atsiornernik katersipput. Taakkulu kommunimut tunniunneqaqqammerput. Jeg håber, Pisariaqartitsinerup qanoq annertutigineranut eqeersaaqataanissara neriuutigaara, politikerillu pisortallumi immikkoortortami matumani allanngortiterisariaqarnertik paasilluassagaat. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Danmarkimi Nuummilu ilinniarnertuunngorniat 14.000-init ikinnerunngitsut kalaallit inuusuttaat pillugit aningaasanik ullumi katersuiniarnerat nutaarsiassaatitta ilagaat. Allanilli aamma tusartitassaqarpugut, isiginnaarluarisi. Tasiilami meeqqanut innarlernartumik pisoqarsimatillugu ilaqutariit saaffissaaleqisarput. Kommuneqarfik Sermersuumit upernaaq iliuuseqartoqaraluarpoq. Tasiilarmiulli allannguutaasinnaasunik malugisaqarsimanngitsut atsiornernik katersisup oqaatigaa. Apeqqaartinnaavakkit. Anaanaasoq una sorsuuteqarpoq. Atsiortitsittuaattartittuat peqquliittugu. Tasiilami meeqqat ikiorneqassappata napparsimmavik kommuni saaffissaasinnaasullu allat naammanngimmata ikiortissanik pitsaanerusunik ujartuilluni Tasiilami atsiornernik katersileruttorpoq. Qujan. Min mål er at få samlet så mange underskrifter ind som muligt. Atsiornerit amerlanerpaat katersoriarlugit Nuummut politikerinut nassiunnissaai siunertaraara. Taakku takuniassammassuk maani pissutsit qanoq ajortigisut najugaqartullu iliuuseqartoqartariaqarnera tapersersoraat. Tasiilami ukiuni arfinilinni ilinniartitsisuusimasoq Rikke Bleivad upernaaq suliunnaarnerminut atatillugu Tasiilami ajornartorsiutit sakkortuumik uparuartorai Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Meeqqat inuusuttullu angajoqqaaminnut angerlarusunngitsut kommunimut saaffiginnissutigisaraluarlugit kommuni akini ajortoq taassuma ilaatigut isornartorsiorpaa. Maannalu nunatsinnut uteqqippoq atsiornerillu katersorneqartut Kommuneqarfik Sermersuumut sapaatip akunnera kingulleq tunniuppai. Jeg håber, Pisariaqartitsinerup qanoq annertutigineranut eqeersaaqataanissara neriuutigaara, politikerillu pisortallumi immikkoortortami matumani allanngortiterisariaqarnertik paasilluassagaat. Anaanaasup nammineq aamma pisortanut saaffiginnittaraluarluni iluamik ikiorserneqarnikuunnginnini sorsuutiginikuuaa. Panimi kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasup ikiorneqarnissaa sukataarutigisimagaluarlugu pisariaqartitai aallaavigalugit ikiorneqanngimmat panini Danmarkiliaallugu ikiorsertinnikuusimavaa. Maannalu ilaqutariit allat taama aqqusaagaqaqqunagit iliuuseqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi aaqqissuusseqqittoqartoq Tasiilamilu meeqqanut ikiorneqartarialinnut suliat katersorneqartut meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi pisortaq upernaaq KNR-imut oqarpoq. Periuseq nutaaq påskip kingorna ukioq manna aallartipparput. Taanna neriuuteqarfigisorujussuarput iluatsikkumaartoq. Maani nalilersuillutik, misissorneqarlutik, aamma utertiffigineqarlutik saaffiginnittut angajoqqaallu aggersarneqartarnissaat tamarmik aaqqissuugaasumik ingerlasussanngorpoq. Kommunili taamaalioraluartoq Tasiilami allanngortoqarneranik malunnartoqanngitsoq anaanaasoq oqarpoq. Atsiortitsisaarninilu Tasiilami innuttaasunut kinguneqartinneqarumaartoq neriulluarfigaa. Fantastisk. Jeg håber, vi får noget ud af det. Jeg håber, du kommer langt. Ja. Altså. Neriuppunga iluatsikkumaartoq angusaqarluarniarittoq. Maani tapersersuisorpassuupput, tamakkiisumik tapersersorpatsigit sorsugit. Tassa oqaatsit tapersersuisut kaammattuisullu. Det er fedt. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Asii Chemnitz Narupip Tasiilami innuttaasut ikioqqunerat tusaatissatut tigullugu KNR-imut oqaatigaa. Innuttaasulli suleqatigalugit iliuuseqartoqarnissaa pingaaruteqarnerarpaa. Qujanarujussuaq taamaammat atsioqatigiittorpassuarnut unali maqaasivara, uparuartuutit, ajunngilaq tusaatissatut tiguakka isumaqatigeeqqissaanngilakka kisianni innuttaasut tungaaninngaanniit aaqqiissutissanik qanoq ittunik taava kissaateqartoqarneranik apuussisoqarsinnaappat taava taanna aallaavigalugu oqaloqatigiinnerit nangissinnaassagaluaratsigit. Aamma atsiortitsisaqattaartut isumaqatigivakka oqaramik ujartuillutillu oqartussaaffiit assigiinngitsut akimut suleqatigiinnerusariaqartut. Tassuuna suliassaqartugut uanga aamma isumaqatigivakka. Kommune Kujallermi ukioq mannamut sanaartugassanut aningaasaliissutigineqartut katillugit 55,5 millionit koruuniusut iluanni 26 millionit koruunit suli atorneqanngillat. Tamatuma kinguneraa Qaqortumi meeqqeriviup isateriarlugu nutaamik sananissap kinguarsarnera aammalu Nanortalimmi Narsamilu utoqqaat illuinik ukioq manna nutarterinissaraluit kinguarsarneqarnerat. Qaqortumi meeqqeriviit ilaat una Angaju oqummat isaterneqareerluni nutaamik sananissaq 10,4 millioner koruuninik ukioq mannamut aningaasaliiffigineqaraluarpoq. Ukioq imaalereeraluartoq suliassaq suli aallartinneqanngilaq. Suliassarli aatsaat aallartinniamisaalersoq Kommune Kujallermi teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Ingitserinni ukioq manna ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigaarput, kisianni nutaartaassaatullu sanaasaq aappaagumut taanna kinguartittariaqarparput assigiinngitsut peqqutigalugit. Meeqqerivik isateriarlugu nutaamik sananissaq arlaleriarluni suliarimanniittussarsiuunneqartariaqarsimavoq. Akuersissitaasimasut sipporlugit neqeroortoqarsimagaangat soorunami tassani sippuinnaq ingerlaannarsinnaanngimmat taava unitsikkallarneqartarpoq allaminnut nutaamik neqeroortitsineq ilaatigut ingerlanneqartarluni. Nanortalimmi aamma utoqqaat illuata uuma nutarterneqarnissaa Kommune Kujallermiit 6 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqaraluarpoq. Taakkunanngali 2 millioner koruunit ulloq manna tikillugu suli aamma atorneqanngillat. Allissutaat naammassereernikuuvoq. Taava nutaanngitsortaa nutarterneqarnissaa tullinnguulluni. Tamanna ukiut nutaat aallartinnerani ingerlanneqarsinnaanissaa naatsorsuutigaarput. Kujataani sanasut ukioq manna allanik suliassaqarpallaarsimanerat aamma sanaartugassat allatut ajornartumik kinguartittariaqalernerannik kinguneqartarsimaneragaavoq. Aamma nalaataqartarpugut neqeroortitsigaluarluta neqeroortoqanngitsoortunik. Taamaalilluni tamanna ima paasisinnaasarparput. Sulisinnaasut, sulianik suliaqarsinnaasut ulapinnertut aallaavigalugu suliat killilersimavai. Tamannalu pissutaalluni ukioq manna sanaartugassanut aningaasaliissutaasut ilaat ukiup tullianut nuunneqartariaqalersimapput. Pilersaaritaasut ingerlaannarput. Taamaallaat suliarinerisa kinguaallatsinneqarneri pissutsit assigiinngitsut aallaavigalugit aappaagumut 10 millionit missaanni nuunniarpagut. Kommune Kujallermi ukiup tullianut aningaasartuutissatut missingersuutit qaammatip uuma naalernerani suliarineqartussaapput. Naalakkersuisuni Inatsisartunilu sapaatip akunnerini kingullerni nikisitsineq pissutigalugu ataatsimiititaliani allannguisoqartariaqarsimavoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Hermann Berthelsen paarlallugu Karl-Kristian Kruse siulittaasunngorpoq. Hermann Berthelsenili ilaasortaaginnassaaq. Siulittaasup tulliatut atuuffik Aqqaluaq B. Egedemit Inuit Ataqatigiinneersumit atuuffigineqalerpoq, taassuma Sara Olsvig taarserlugu. Doris J. Jensen ataatsimiititaliani nutaani katitikkani aamma inissippoq. Taanna kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Hans Enoksen aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortaalerpoq. Taassuma Jens Napaattooq taarserpaa, taannalu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortaalerpoq. Inuit Ataqatigiit partiip ukiuni 40-nngortorsiornerani siulittaasussamik qinersisoqassasoq Sermitsiaq AG allappoq. Partiip Nuummi katersortarfimmi arfininngornermi decembarip aallaqqaataani immikkut ittumik ataatsimeersuarnerani qinersineq pissaaq. Tamatuma kingorna partiip innuttaasut kaffillerfigissagai qaaqqusanullu nerersuaqatigiinneqassasoq partiip ilisimatitsissutigaa. 10 minutsit iluanni apuuttussatut oqaatigineqarpoq. Tassa tusaasinnaavarsi inuit qiimaallattorujussuupput tunuata tungitsinniittut. 10 minutsit missaat. USA-mi qinersinerup qiterpaarnerani qinersineq naammassisimalerpoq. Sinniisoqarfimmut Repræsentanternes Husimut Demokraatit Republikanerinit 26-nik amerlanerussuteqarlutik qinigaanerpaapput. Taamaattoq Republikanerit Senaatimut qinersinermi arfinilinnik amerlanerussuteqarlutik qinigaanerpaallutik. Qinersinermit inernerit pissutigalugit Kongressimi avissaartuuttoqarsinnaavoq. Trumpimi Kongressimi amerlanerussuteqarunnaarpoq. Qinersinermi inernerit pissutigalugit Trump akimmisaarfissaqarnerulissasoq aammali nukittoqquteqalissasoq DR-ip USA-mi tusagassiortuaa Stephen Kretz oqarpoq. Trumpip partiiqatai upperuaasarsimasut qinigaaqqinngitsoorput. Taamaattumik Trump siuttuulluni inissisimalerpoq, tamannalu nukittoqqutigilersinnaavaa. Kisianni sinniisoqarfimmut qinersinermut Demokraatit ajugaasuupput, DR-ip USA-mi tusagassiortuaa Stephen Kretz oqarpoq. Qinersineq sammiinnassavarput, qinigaaffiummi qiterpaarnerani qinersinermi arnarpassuit qinigaapput. Ilaatigut arnaq una Ayanna Pressley arnani taartumik amilinni sinniisoqarfimmut qinigaasuni siullersaalerpoq nuannarineqaqalunilu. Can a congresswoman wear her hair in braids? Arnaq perlarnilik amermillu qernertumik kavaajilik sinniisoqarfimmi ilaasortaasinnaava? Ayanna Pressley qinersinermi uani oqaluttuarisaanermut kisimilluni ilanngutinngilaq. Arnammi indianerit marluk aamma arnat muslimit marluk qinigaapput. Sinniisoqarfimmi ilaasortat 435-upput, qinersinermilu uani arnat 85-it qinigaapput. Ajuusaarutigaarput aatsaannguaq mikrofoniga nipaarutooraluarami toqqaannarnermut tamakku pisarmata, kisianni aaqqippoq, ingerlaqqeriarutta. Sisimiuni Kangerlussuarmilu kalaallit qimmiisa qimuttut qimminik allanertanik akuneqarsimasinnaasutut pasilliuteqarfigineqarnerisa kingorna Qeqqata Kommunia misissuereerluni Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannut Sisimiuni nunaqarfiinilu qimussertartunut mattussigallarnermut tunuartitsissasoq kaammattuutigineqarpoq. Sisimiut nunaqarfiillu pingasut, tassaasut Itilleq, Sarfannguit aamma Kangerlussuaq, Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aaqqissuussaanut tamanut, soorlu Avannaata Qimussersuanut aamma Avannaata Qimussersuaraanut piffissami killiligaanngitsumi oktoberip 22-anit ilaaqqusaajunnaarallarput. Taamani mattussigallarnermut pissutaavoq kattuffik qimminik allanertanik Sisimiuni aamma Kangerlussuarmi kalaallit qimmiinut qimuttunut akusisoqarsimasinnaaneranik pasilliutinik anngussivigineqarmat. Oqartariaqarpugut uppernarsaatitaqanngitsumik taamatut pasilliinerit soorunami ajuusaarnarput aammalu kalaallit qimmiata taamatut tusaamanerlugaalerneranut aallaaviusutut oqaatigineqarsinnaalluni. Qeqqata Kommunianimi teknikkimut ataatsimiititaliaq misissuititsereerluni ippassaq ataatsimiinnermini inerniliussaqarpoq. Tassami maani misissuinerit, Sisimiuni misissuinerallartut takutippaat toqqammavissaqanngitsoq taamatut qallunaat qimmiinik akusaasimanerat. Taamaattumillu Qimussertartut Kattuffiat mattussigallarnerminik tunuartitsisariaqartoq kommuni kaammattuuteqarpoq. Uagut uumasut nakorsaanngilagut aammalu assigiinngitsunik kiinini pisissuisinnaanngilagut, kisiannili nalunngisagut naapertorlugit taakkua pasillerneqartut toqqammavissaqanngillat, taamaattumik uagut nalilerput naapertorlugu kattuffimminngaanniit mattussineq taanna tunuartinneqartariaqarpoq. Qimussertartullu Kattuffiat pasilliisoqartillugu allatut periusioqqullugu Qeqqata Kommunianit aamma kaammattorneqarpoq. Kattuffimmut kaammattuutigissavara periusissioqqullugu, immaqalu uumasut nakorsaat peqatigalugu pasilliinermi suunuku aqqutigisariaqartut siunissami taamatut pisoqaqqinnginnissaa eqqarsaatigalugu. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata siulittaasua Naja Siegstadip, siulittaasuata Naja Siegstadip KNR-imut oqaatigaa Qeqqata Kommunia Qimussertartut Kattuffiannut anngussaqartinnagu oqaaseqarsinnaanngikkallarlutik. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut ukiumut ataasiarlutik Operation Dagsværkimik taaneqartumik aningaasanik katersiniartarput. Ukioq mannalu aningaasat pissarsiarineqartut Kalaallit Nunaanni inuusuttunut tunniunneqassapput. Uani takusinnaavarput Nadia Laursen. Taassuma Danmarkimi ANG-ertorpassuit assigalugit klassimi atuarnissaraluartik ullormi ataatsimi suliffigaat. Sulinermi aningaasat katersorneqartut nunatsinni inuusuttut pillugit suliniutinut soorlu siunissamut upperinninnerulernissaannut atorneqartussaapput. Operation Dagsværk aaqqissuunneqartillugu assersuutigalugu Guatemalamiut Kenyamiullu inuusuttaat katersuiniunneqartareerput. Maannali tassa nunarput katersuiniunneqarpoq. Nadia Larsen katersuiniaqataalluni Åre Efterskolemi suleqataasoq naapipparput. Kalaallit inuusuttut pillugit ilisimasaqarpallaannginnerput ajornartorsiutaasoraara, kalaallillu inuusuttut eqqummaariffiginerulernissaannut una suliniut iluaqutaangaatsiassasoraara. Tamatuma saniatigut tapersersuiniarluta katersuiniarpugut, periarfissaqartitaanerput torraallunilu nuanneqaaq, taamaattumik sulerusoqaanga. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniartut ulapputileruttorneranni aamma maani Nuummi inuusuttut aningaasanik katersuiniaqataapput. Ilaat Danmarkimi ilinniarnertuunngorniartut assigalugit suliffeqarfinni assigiinngitsuni sulipput, aningaasarsiaallu suliniummut atorneqassallutik. Allalli Nuummi Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani sammisaqartinneqarput. Takusaaffigilaariartigit. Sunaana anguniarisi? Nuummi Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani 3.G-mi ilinniartoq Milka Brønlund Operation Dagsværkimik taallugu aningaasanik katersuiniarneranut atatillugu sammisaqartitsisunut peqataavoq. Gruppitsinni imaattoq eqqartorpagut. Ilinniagaqarnermut immaqa ikiorsiinermut amigaatigineqarsinnaasut. Soorlu immaqa sulisinnaarput kollegiarinnut taava akileraarutip tungaatigut angorusutagut, aaqqeerusutagut. Ilinniartut periaaseq sprintimik taaneqartartoq atorlugu sammisaqartinneqarput, taanna tassaavoq Røde Korsip inuusuttaasa nunarsuaq tamakkerlugu atortagaat. Imalu nassuiarneqarpoq. Pingasunik aallaaveqarpoq siulleq illoqarfik soorluminnga Upernavimmiikkima. Upernavimmi aperissuakka, illit Upernavimmi suut ajornartorsiutit isigivisigit, suut aaqqikkusuppisigit, suut pilersikkusuppisigit? Ajornartorsiutaasullu eqqartorneqareeraangata aaqqitassanik eqqartuisitsisarput, naggataatigut aaqqiissutit piviusunngortinnissaannut isumassarsiortitsisarlutik. Isumassarsinerminngaanniit suliarilernissaanut sukkasuumik pinitsa ilinniartitsisigisarparput. Periaaseq sprint atorlugu sammisaqartitsisut ilagaat Moses Markussen Mølgaard. Tunngavittut atorpara, inuusuttut aamma atuartut tamaani suliaqartillugit allannguinerusutat minnik suliaqartillugit. Milka Brønlund uterfigeqqeriartigu suliniutip maanna eqqartukkamik tassa ilinniartunut ikiorsiissutinut tunngassuteqartut iluatsilluarnissaat taassuma neriuutigaa. Neriuppunga siunissamut sunniuteqaqataassasoq. Uagut misigereernitsitut immaqa assigeqqissaavaat misigisariaqanngikkaluarlutik kisianni imaattorsinnaasallutik. Ajunnginnerusumik immaqa pisinnaasussaanissaannut neriunarami. Operation Dagsværkimut katersuiniaqataasut Danmarkimi nunatsinnilu inuusuttut 30 ataallugit ukioqartut katillugit 14.100 missaanniipput. Aningaasat katersorneqartut KRK Inuata kajumissutsiminnik sulisunik aappaagu pikkorissaanissaannut atorneqassapput, tassani periaaseq sprint pikkorissaassutigineqassaaq. Ullumikkut tusarliussinnaasagut tamaanga killeqarput, eqqaamalluguli qanoq ilinikkulluunniit nittartakkatsinni knr.gl-imi nutaarsiassaatigut allat alakkarneqarsinnaajuaannarmata. Ulloq naalluarisiuk.